Nyob zoo na, nyob zoo rau cov phooj ywg txhua leej txhua tus, hnub no ces peb tuaj mus noj ntses puag tim nim no npis pas ntses no na. Nyuam qhuav tuaj txog xwb os, peb mus saib seb hnub no ho muab tau ntses npaum li cas peb noj na. Tam no ces nws kuj npaj tau ib co zaub txhwb dos, ces peb twb tsis laib npaj tuaj na, pem tias peb npaj no nws tias nws twb npaj ua ntej tuaj lawm. Mas ib co qaub, mas tus hluas nkauj no ces thaiv qaub, yus tuav qaub xwb na. Npaj rau rau taws na no, yuav npaj ci ntses na. Tus no ces yog ib tug kwv, tus yawg laus tab tom tuaj ua kev ntses peb noj no. Pas nais no yog, pas nais los. Yog ntses pas dees na, ntses pas dees. Saib no, yog ob tug no ntses dab tsi na no? Ob tug lub luj na. Ib los ob tug ntses dab tsi? Ua zaj me xav nas nyob nram no mas tsis mob hlwb kiag. Tus niam nyob pem taj laj tus txiv hnub tuaj nram no ces tsis nco qab twb tsaus ntuj lawm, tub qaib tub os. Nyuam qaib mas cov koj cov nyuam qaib ntawd koj yeej tso ntawd los? Lub nyuam qaib tseev zoo nkauj yog. Ntxim hlub lawm twb tso tog twg os. Twb yog qaib txiav nqaij xwb sav los. Koj cov qaib xiav nqaij xwb yog. Pluag taub, pluag taub dab tsi na? Pluag taub no thaum ub koj ua dab tsi na? Los, cov pluag taub koj ua dab tsi? Cov muaj cov pluag taub tab sis peb na. Me tub, noj tsis tas os, muab li ntawd xwb, cia hnub tshab. No tus, tus mas ib tug loj loj ntshe tus ntshe muaj ob lus tus no na. Tshaj plaws li os. Cov ntses ces pem ntau nram pas ntses nram ob lub tsev ntawd los na. Deb nrad ces peb tsis mus thaij nrad tab sis mas nyob puag nram tej me vaj xas nas no mas tsis mob hlwb kiag lawm. Dab tsi no, nej tias kom nws ua tsi no? Nws ua ib qho resort kiag ntawd, nws ua ob peb lub tsev nyob ntawd, nws ntses noj kis lus na. Nws ntses muab vais dhau nkawd. Yus lub tsev txhob ntawd yog yus ib qho chaw ua si mas thiaj li. Coj hluas nkauj nraug tuaj ces niag txiv tham tau hluas nkauj no thiab. Tus tuav tau laj no los tsis muab tsi na. Laj mus no. Koj yuav raug ces cov pem no. Cov no mus nrad Vaj Tsheej hais tias lawv twb pais tom es qhov niag tom dab tsi no na. Nqa mus koj xaj me ntxhais. Mus rau peb noj ntxuag qaub tod. Mus koj, cov no tau, muab txhwb tso. Cov no pais noj tom, peb noj tom no. Nej caum caum peb mus noj peb seb nyob ci tau ntses thiab tseem ua laj ntses na. Peb mam rov qab thaij rau nej saib dua es peb sib ntsib dua na. Tab tom kiag na. Nyob zoo na, nyob zoo tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus. No ces peb tuaj mus noj ntses nram niam ntxawm nkawd pas ntses tag ces peb ho Kuv los mus de zaub nyuj na, los caum kuv mus ev zaub nyuj thiab mus de zaub nyuj na no. Yog ob tug nyuj sib nraus kej sab plaws nyuj ej xwb. Kuv yog ob tug nyuj sib nraus thiab na. Ob tug nyuj sib nraus nyuj ej. Peb mus saib lawv zaub nyuj, nej saib seb. Cov no leej twg xav tau zaub nyuj ces tuaj yuav ntawm no na. No ces nyob kiag ntawm ua qab khaib tab ham ntawm xab nam npis no. Khwv tshaj plaws li os tiam sis mas, khwv tshaj plaws tiam sis tseem yug tau nyuj tib si na. Tsaus ntuj tseem tuaj mus yug nyuj tib si. Nquag tiag tiag rau koj pab tawm siab tuaj kwv zaub nyuj, peb tus niam pog no na. Tau noj ntses thiab tseem, los tau ntses dawb thiab tseem tau zaub nyuj tib si yog. Cov no tuaj plaub xwb me. Peb mus saib, mus saib, cov no yog cov kwv na, mus saib cov thaij thiab. Nws cov tub teg tub taw na. Leej twg xav tau zaub nyuj ces kav tsij. Cov no ces yog cov tub teg tub taw tuaj txiav zaub nyuj na. Cov no cov kuv cog ne. No kuv cog cia, yog tias kuv tsis cog cia mas kuv yeej tsis de li os. Koj muab kuv tso YouTube thiab los? No ces nws tab tom txiav nyom na. Khwv tiag, tus twg yog yug nyuj mas khwv tiag tiag. Kuv ua li wb mas thiaj li yug nyuj os. Hnav ris luv thiab hnav xab kawv tuaj de nyuj xwb na. Puas zoo txiav thiab? Los zoo thiab. Nquag tshaj plaws, Nicky noob zaub nyuj tag tias. Cas tsis nco qab lawm. Tau nyab cawv nkawd cov ntawd nkawd txiav luv luv yom. Luv thiaj hlav yom. Txiav tau sab no na. Los txiav tau ces mam li ua no xwb yom. Txiav tsob no ntxiv xwb txaus. Koj de tau tseem tsis de, cia laus tas li ne. Yog kab tsib xwb lawm. Kab tsib qaub qaub no kuv noj tsis tau lawm. Tej no yeej yog yus cog yom. Cov no ces yog kuv cov zog tuaj zog txiav, niam Kim ces muag khoom ib hnub ces tseem tuaj zog txiav zaub nyuj ib hmos thiab no. Noj ntses tag lawm ces yuav tau pab niam ntxawm lawv ua no lwm zaus lawv muaj ntses lawv thiaj hu yus pem noj. Tau no ces peb mus tsev xwb na.